Báiyain, onorá zindigir mazé hodin eilla insán deikkó né? Gúmor zoriya honókkan ham foijjonto gorí nofare. Azi añára e bídiyor mazé e importanth hotáganor sombonde uggúa dhiskacon goríyoré sai. Báiyain, e duniyair mazé ekkán kintu ajib taajub amikká biyaram asé, ziyánoré hoódde narkolapsi. Ibá óilde demagi biyaram. E biyaram ibá zattú asé manúic ibá honómikká áñçiyoré zar, gúm zai zaiboi. Honómikká hána háibálla bóliyoré boiccé, adá hánar mazé gúm zai zaiboi. Honóggua maincór loiyoré zodi hotá hoódde óile, yáyo gúm zai zaiboi. Honókkan zagar mazé áñçiyoré honómikká zar, yáyo gúm zai zaiboi. Yáni narkolapsi ze uggúa biyaram asé hoiyí, e biyaram ibár zoriya manúic ibá úde gúm zar taade. Hoilla íbar gúm zar honó limit sára. Ziyón mone hoó yían mazé yágguattú gúm ai zaigóit fare. E biyaram ibá zattú asé manúic íbattú e duniyair mazé ekkán muckilat fes gorá foredé, kiyólla hoilé e manúic íbaré zeénen kompinir mazé, zeénen hamor mazé noloó, manúic íbattú nizor ham nizottú gorá fore. Zeén néki honókkan kompinir mazé zodi manúic íbaré hamot lodde óile, manúic íbattú zettót gúm ai zagói, íba e ham yíanoré komplit gorí nofare. Hár ekkán ham addénna tái zagói. E hotá yíanoré zodi onoráttu zainto mone hoódde óile, onoráttu Tamil filim ibá saá foribó yá. E filim ibár nam óilde ki Piyar Reloaded. Ibá zodi soóde óile, e biyaram ibáye hoilla asór goréde, biyaram ibáye hoilla lussán goréde, onorá intu buzí faribá. Zeén néki filim ibár mazé ze uggúa ekthár asé, Bicál, Tamil ekthár ibáye ekkán zagar mazé intarviu dibálla bóliyoré giyé. Ze súlar mazé zeén tará intarviu goijjé, ítara ibáre kúcir hóbor hoiyé, tuáñre añára lethar diyoré zanaiyúm hoiyé, é súlar mazé yággua gúmot fori giyói. Acánok. Details हम मेल कर देंगे। You can leave now. Sir, इसका मतलब? You are selected. हाँ, thank you. E filim ibár mazé arekkán siriyas, bicí importanth rul daháiye dé kiyólla hoilé, ze súlar mazé ekthár ekthís ekkán zagar mazé zar, é súlar mazé kintu ekthár uggúattú gúm ai giyói, gúmot fori giyói. Ze súlar mazé ekthís faiyé neeliyoré, ruthor mazé ze súlar mazé jam óiye, jam yíanoré hótom goríyoré garir mazé góler, é súlar mazé kissú zalom ókkol aiyóre maiyafuaré mara cúru dóijje. Bólke yían no, maiyafuaré cótani foijjonto goijjé. É súlar mazé maiyafua hámil accíla. Mogor ibáye eén guzoredde, eén hoicáli goredde, toó foijjonto kintu taré gúmottú uçí nofarer. Gúm éilla horó óigiyói. Mogor ibáye zeilla hoicáli gorér, zeilla sikkirar, íin kintu íte sogé dekéra. Toó foijjonto kintu gúmottú ekthár uçí nofarer. Tóile biyaram ibár said ifekt hottó soóiya. Nizor muúntu nizor maa bóinaindóre mari félaile, ítara jan loi félaile foijjonto manúic íbattú ze súlar mazé gúm aiyé, gúm yíanoré uñsí nofare. Manúic íba gúmot fori zagói. É manúic íba kintu aásanor sáñte seton noó. Maiyafua ibár nam óilde ki Lacmi Minon. Ibáye eén hoicáli goijjé dé rul yíanor mazé, toó foijjonto kintu ekthár seton noó. Báiyain, e meséccán kintu bicí zoruri. Zeén tará jenerel nolej, zeén tará kissú cíkibar acá goré, manúic íinolla bóliyoré. E gúm íba akser honsúlat aiyé hoilé, zeén néki e biyaram ibá zattú asé manúic íba honó zonor ferecani saái nofare, honóggua maincóre ferecanir mazé dekí nofare, nizeyó ferecan gorí nofare. É súlar mazé akser gúm íba aái zagói. E biyaram ibá zattú asé manúic íine kintu nicá hái nofare. Kiyá nicá há zettót ekkán nacá ola jinis, ziyánor zoriya gúm bare, étolla bóliyoré nicá hái nofare. E biyaram ibá kintu keliyarli naza, assé assé zagói dé. Biyaram ibáre zodi assé assé nizaitó mone hoileyó, biyaram ola íbattú zekkán gúmor cédhiyul asé, gúm zaibar zekkán limit asé yíanoré fottí din ek thaim loiyoré gúm zaa foribó, tói tarfor assé assé biyaram ibá homi zagói diya. Hás torfé e biyaram ibá óilde ki guccí dóra biyaram. Ibá honóggua guccír mazé, honókkán femilir mazé zodi honó zonottú táadde óile biyaram ibá areggúa femilir membaror bútottu ítarattúyó biyaram ibá táibar acá táke. E biyaram ibáre duniyair biggúnottú aré kritikel biyaram hoiyóre mana giyé. Yáni bodda ekkán muckil ola biyaram. Ze biyaramor zoriya nize tokolif fade hono hoór, ofor zon uggúa manúic, yátoba nizor femili foijjonto musiyot foille manúic ibáye kissú gorí nofare. Ossé zodi gúm aizargói dé óile. Étolla onorá zodi e filim ibá saitó soódde óile, biyaram ibáre buzíbolla zodi onorá kucíc goródde óile, aññí cenelor mazé filim ibár link diyum, onorá añár YouTube ceneloré sabskraib gorónor fore añár YouTube cenelor mazé zekkán link táibo, é link yíanottú filim ibáre saibá. Acá goríyum onoráttu stori ibá bála laibo bóliyoré. Assalamu alaikum.